Канаш тӑрӑхӗнчи Сергейшӗн тата Етӗрнери Марттӑшӑн утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ иккӗлле уяв. Ҫамрӑксем ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунне уявланисӗр пуҫне малашне ҫемье чӑмӑртаннине те паллӑ тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ мӑшӑра туйпа саламланӑ ҫӗре Алина Сусметова журналистпа Игорь Зверев оператор хутшӑнчӗҫ. Етӗрнери граждан тӑрӑмӗн актне ҫыракан пай еннелле ҫемье хыҫҫӑн ҫемье утать. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн регистрациленекен мӑшӑр вара ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ҫемье пуҫӗ туя ҫар формипе ҫитрӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланӑранпа пирӗн йӗркесем те урӑхланчӗҫ. Ҫӗршыва сыхлакан заявлени ҫырсассӑн е ҫав куннех, е тепӗр эрнерен мӑшӑрсене ҫырӑнтаратпӑр. Хӑш кун регистраци тӑвасси хӑйсенчен килет. Мобилизаци пуҫлансанах Пирӗн Етӗрне муниципаллӑ округӗнче 17 ҫемье ҫавӑрчӗ. Халӗ вара ятарлӑ ҫар операцинчен отпуска килнӗ салтака мӑшӑрланнӑ ятпа саламлатпӑр. Сергей тулли мар мобилизаци пуҫлансан тепӗр хут салтак атти тӑхӑнать. Вӑхӑт ҫитсен ик эрнелӗхе отпуск билетне параҫҫӗ. Тӑван тӑрӑха килсенех граждан тӑрӑмӗн актне ҫыракан пая кайса заявлени ҫырать вӑл. Тинех кӗтнӗ самант. Ятсӑр пӳрнере ылтӑн ҫӗрӗ. Пӗртӑвансем, юлташсем, тӑвансем. Салам хыҫҫӑн салам пӗр чарӑнми вӗҫет. Ӑшӑ та ырӑ сӑмахсем калакансен йышӗнче ятарлӑ ҫар операцине пӗрле хутшӑнакансем те пур. Эпир вӗреннӗ разный ялсенче тӗл пулнӑ эпир училищӗре Канашра, второе училище. И вот юлташланса карӑмӑр эпир унта. Так и держались. А получилось так, что еще мобилизаци пуҫлансан тӗл пултӑмӑр пӗрле. Пӗрле лекрӗмӗр СВОна. Вӑл мана пулӑшать, эп те пулӑшма хатӗр любой вӑхӑтра. Ҫемье ҫаврӑннине кӑтартакан документа алла илсен вальс, хуллен те вӑрах хусканусенче мӑшӑр пӗр-пӗрне юратни сисӗнет. Специальный военной операци чухне хамӑн юратупа паллашса унччен авланман пулнӑ, халь во время отпуска, отпуск вӑхӑтӗнче ҫак юратупа туй туса халь ҫемьеннӗ ҫын. Ҫӗнӗ ҫемье чӑмӑртаннишӗн ҫывӑх ҫыннисем те хӗпӗртеҫҫӗ. Паян питӗ пысӑк уяв, ҫанталӑкӗ те питӗ хитре. Мӗнле калас, халӑхсам та пуҫтарӑнчӗҫ, савӑнатпӑр. Паян праздник, праздник паян ачасем ҫырӑннипе, ҫырӑннӑ пирки паян даже праздник, День семьи любви праздник эпир ҫавӑн пирки пурте савӑнатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Тӗнчере мир пултӑр, ҫемье ҫавӑрса, ҫемьере лайӑх пултӑр, сывлӑх ҫемьере пултӑр, мир ҫемьере пултӑр. Ҫавӑн пекех ачасем вӗттисене эпир кӗтетпӗр. Прям хӑпартланса тӑрать. Даже шутламасть те, что ун каялла каймалла тесе. Ҫемье ҫавӑрнӑ теперь ӗнтӗ уже. Нумай ачисем пулччӑр тепӗр питӗ хытӑ уже. Как-нибудь ҫемьене, ну, нумайлатас пать ачисене Ивановсем нумай пулас пать. Ҫемье ҫавӑрап тесен Ман шӑллӑм чӑнах та полностью улшӑнса карӗ совсем. Малтан темскер япӑххи ҫинчен шутлатчӗ, а халь теперь только вот ман арӑм та, ман арӑм, вот эпир ун пек пурӑнатпӑр та, кун пек тӑватпӑр та, ҫамӗк тӑватпӑр тесе анчах тӑрать. Ним те шутламасть. Унта темскер япӑх пулать тесе, темскер тесе. Только лайӑххи ҫинчен эпир те питӗ савӑнатпӑр теперь. Пурте чӑнах та куҫсем ҫутатса тӑраҫҫӗ, не только шӑллӑмӑн, хамӑрӑн та. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Етӗрне тӑрӑхӗнче ҫӗршыва сыхлакан арҫынсем чылайӑн ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫемье, юратупа шанчӑклӑх кунӗнче вара ЗАГС ӗҫченӗсем ҫирӗммӗш салтак мӑшӑрланнине шута илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.